Ay, abaw! Si Pakang ay! Diin pa gid ra kuno maagto man? Garut tana ana nga shopping dya. Daw si Sir Sin-o ba? Siguro, raku kadya ang kwarta na bay. Andut nga wara gid tana gapanugro ka kwarta na dya man? Garut lang gid ana nga shopping, biskan maghapit dya kanakun nga magtugro ka kwarta, wara gid. Pakang, Pakang, Pakang! Ay, daw ginalabsan mo lang ako, haw? Wara ka gid gapanapak? Sin-o man abi manapak sa imo, Auntie Pisok? Kurapun ka run gani, pero gasanag ang mata mo manghimantay ka hulag ka mga tawo. Ay, maan nga shopping lang obra mo. Kag ginalabsan-labsan mo lang ako, wara gid ka gapanugro kang ano dyan, kwarta, ukon ano lang ginapamaklan mo, wara ka gid gadawo kanakun. Ano tana ra man? Ti ano labot mo kung shopping lang man-an ko, hay akun man tana pinangabudlayan daa. Ay, akun man tana, eh, nga garut tana imo shopping. Guy, basin magbuhol lang kanakun kang ano dyan, bisan tsokolit lang, bi. Wara gid haw. Daw gaanad timo, pirmi lang kaw ginadhulan sa balay ninyo, daw gapang-abuso ra timo kanakun. Ay, wara man, ah, ay daw kita ko lang pirmi mo nga daw si Sir Sin-o ka magalbas-albas lang kanakun, biskan magtawag kanakun, wara gid. Uy, Auntie Pisok, ano galubas-lubas ginahambal mo? Gapanapak man ako sa imo kis-a, kaso ikaw, panghimantay obra mo. Sin-o man abi indi matak-an kanimo kung panghimantay lang obra mo? Ay, wara man dyan kara. Garing kara na makita ti kaw bay nga galubas kaw ti. Akun man tana, eh, nga abi ko mo kon manugro ka kanakun ay dya ko gabantay ay. Kon tugroan mo man ako kang imo nga dara, wara gid daw. Bisan magdawo kanakun dyan nga, bisan tugroan ako bi ka 50 dyan, bakal kang ano mo dyan. Ay, wara gid. Wara ka waw ginatugroan ka bata mo? Di ko maiha, mangayo ko lang sa ibang tawo, Diyos mio. Bisan gugma mo lang raan nga itugro kanakun, wara gid. Ti gapanugro man ako sa imo. Kaso ikaw, abusada run ikaw, gapanghimantay lang obra nimo. Tanan nga hulag ko didto sa balay, kita mo, tapos ano obra mo, manghimantay ikaw, tapos tsismis mo didto sa pihak balay man, ha? Abi mo, wara ko naman-an, naman-an ko. Magatsismis ako, wara man gid lang, pro. Lantawa bala obra mo, pungko-pungko obra mo didya. Wara kaw ti may ginaobra nga iba, kundi panghimantay lang obra mo. Pasalamat kaw gani, ginaano ra kaw ka mga bata mo. Ginapadarhan ka kwarta, ginaano nanda ikaw, ginasagod. Tapos amo pa ra obrahun nimo. Tapos mangayo ka lang kwarta, abi mo pinaghirapan man namun amun kwarta. Indi nga kuon nga himamantay lang kaw ka obra namun. Ti ginawaldas mo man kwarta mo, ti nga. Akun naman tana, eh, nga gapaano man ako nga itugroan mo daad. Ay, bisan ginawaldas tana akun kwarta, ay akun man tana ra pinangabudlayan, kag ang akun nga pinamaklan, mapuslan man, wara ko ra kuon nga waldas sa tuo, waldas sa wala. Ay, gapangabudlay ako, Auntie Pisok, para nga makabakal ako kon ano gusto ko baklun ko. Ti, daw gaano gid timo haw, ti akun naman tana, eh, gakuon ako kon taw-an. Ay, sin-o mangara kanimo, eh, bisan sin-o mangara gid tana. O, sin-o man bala indi mangara, di ba? Nga bantayan mo lang hulag ka tawo, o, kita mo ra, kurapun ka run tuod, pero gasanag mata mo manghimantay. Grabe ka naman tana, eh, kon tugroan mo, kon indi man, indi man ta ka mamirit gid kanimo, ah. Maan kanimo dyan, ah. Adya, imo lamang ra. Na imo lamang ra. Pero ti ikaw kay mantayon. Oy, imo lamang ra, indi takun ka ra. Maan kanimo, abi mo, iwanan ko ra bay. Akun lang mahambal sa imo, Auntie Pisok, ha. Palihog lang bi, indi kaw sagi panghimantay ka hulag ka iba. Akun lang, ha, akun lang man da nga hambal kanimo. Akun gaprangka ako kanimo, ha. Wara ko gadardara ka tsismis to sa mga pihak balay, eh. Akun tana prangkado, takun klase ka tawo. Ang akun lang mahambal kanimo, palihog lang gid. Indi kaw sagi kapanghimantay ka hulag ka iba, tuod-tuod man. Kakurapun lang tuod sa imo, pero kasanag mata mo manghimantay. Ay, akun maano ko man mo. Pero ginapakiramdaman ko lang man ra tana. Hay daw si sin-o ka run gid magsagad ka shopping-shopping kag biskan mamalikid ka sa kaingud mo. Tama run da. Akun bag-uhon mo ra ugali mo, Auntie Pisok. Palihog lang gid, bag-uha run ugali mo. Ay, bisan sin-o gareklamo ra kanimo, panghimantay lang obra mo. Wara ka maan, ah. Hambal nanda, panghimantay lang obra mo. Palihog lang gid, Auntie Pisok, maluoy man kaw. Indi ako pagbantayi, indi pagbantayi kon sin-o man to, maluoy kaw, tama run da nga panghimantay. Indi man manami mo, palihog lang gid. Palihog lang, Auntie Pisuk. Akun gusto ko ang magklaruhanay kita, ang ayadanay kita, indi nga hulag ko lang pirmi ginabantayan mo. Ati, sige. Kon amo ra ang gusto mo, indi ka man ako mamantay, eh, kang gaagi dyan. Mamunul nga mang ako sa balay ko, ah. Mayad pa, amo lang ang obrahun mo ra. Ang akun lang, advice ko lang kanimo. Mayad lang gani, ako ang ginaano mo kara, ginatira mo, amo kara, ginabantayan mo, amo kara. Paano bay ko tong sa pihak balay to? Nakita mo to si, ano to? Si Maricel Solsol to, nga perte nang baba to, basi karon, tinampuyong na pa ikaw kato. Akun lang da kanimo, ang ano lang bala raw, ang mahambal ko lang kanimo, palihog lang gid tana. Tama run da. Di run ko sagi pangimantay. Ti, sige lamang kon di lamang, eh. Kon di mo man ako pagtaw-an, okay lamang man, ah. Basta nga di run takun magpasabot kanimo. Ay, sakit sa akun baratagun, ah. Salamat, eh. Ay, sakit sa akun baratagun. Isa ka beses to ginabantayan mo ko nga hambal mo didto sa pihak balay, puro lang shopping man-an akun. Kag tapos ang, siyempre, ga-shopping ako, eh, pinangabudlayan ko man daa, gusto ko baklun ang gusto ko baklun. Siyempre, kabudlay man mo mangita kwarta. Gaima lang ko garing. Nan, amo ra ang budlay kanimo, gaima kaw. Gapanghimantay ikaw. Palihog lang. Sige, indi run ko magbuhay. Ati, sige. Dapat mabag-o run ikaw, hunahunaun mo gid, ah. Siyempre, may edad ka run, di ba? Hunahunaun mo ra. Life is short, bay. Life is short, dapat ang kon ano mayad, amo himuon mo. Indi kaw sagi kapanghimantay sa hulag ka iba, kag indi kaw sagi katsismis. Say karon, gamo lang. Okay, Auntie Pisuk? Sige, sige, ma. Duro gid nga salamat, eh. Tama run da. Ay, muli man ako. Imbes nga manghimantay kaw, kon gabasa kaw to ka Biblia, kag gasimba kaw ka Domingo. Indi man ako kabasa kang Biblia, kay kang intot gani ra, indi ko kakita. Ate, pabasa mo sa among apo, eh. Indi ko kita. Sa among apo gani, pabasa mo bisan pira lang ka verse da, basta makabasa kaw. Sige run, pasensya ra gid kaw kinay, naugtas lang ko kanimo, eh, sakit man mo pamatian nga ibantayan mo hulag ko kay tsismis sa iba. Ate, pasensya gid, eh. Ang akun, day, kadya, magkapatawaran kita, pero ang akun ang mahambal kanimo, indi mo run pagliwatun. Ang insakto, ang insakto, okay? Sige ra, salamat, mabalik takun ay mauli ko sa may balay ko run. O, sige, sige, mauli run ko. Duro gid nga salamat ay, pasensya gid. O, sige, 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 Auntie Pisuk. Pasensya gid. Od, od, od.